Мах дарддӕр кусӕм Беслӕны. Ам абон райсомӕй райдыдта мысӕн вахтӕ цӕудзӕн ӕртӕ боны дӕргъы. Райсомӕй нырмӕ адӕм цӕуынц ардӕм скъоламӕ, хӕссынц дидинджытӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг дон. Судзынц спортивон залы мыдадзын цырӕгътӕ, мысынц 2004 азы террористон акты амӕттӕгты. Кӕд 18 азы рацыд, уӕддӕр Беслӕны рыст къаддӕр нӕ кӕны. Алчидӕр йӕ хӕсыл нымайы ардӕм ӕрбацӕуынмӕ ӕмӕ ӕдзӕмӕй алӕууын, ӕрымысын, ӕрхъуыды кӕнын ӕмӕ ма рох кӕнын. Террористон акты амӕттӕгты ном ссарынмӕ абон ардӕм ӕрбацыдысты хицауады уӕнгтӕ дӕр сӕ сӕргъы Сергей Меняйло, афтӕмӕй. Бахастой дидинджытӕ ӕмӕ ӕдзӕмӕй иу минут алӕууыдысты хъӕдын дзуары цур спортивон залы астӕу. Уӕд 2004 азы уацары террористтӕ райстой 1138 адӕймаджы. Скъолайы спортивон залы сӕ фӕдардтой ӕртыккӕгӕм сентябрьмӕ ӕнӕхӕринаг ӕмӕ ӕнӕдонӕй. Ӕртыккаг бон 13 сахаты ӕмӕ фондз минутыл скъолайы ӕрцыд фыццаг срӕмыгъд ӕмӕ райдыдта штурм. Ам бацарӕфтыд 334 адӕймаджы, уыдонӕй 186 уыдысты сывӕллӕттӕ. Уыцы ӕвирхъау цауы фӕстиуджытӕ фенынмӕ адӕм куы рбацӕуынц, уӕд сӕ цӕссыг нӕ уромынц. Ам сты дунейы алы рӕтты минӕвӕрттӕ, нӕ республикӕимӕ Беслӕны цӕрджытӕ, стӕй бӕстӕйы регионты цӕрджытӕ. Мемориалон вахтӕ уыдзӕн ӕртӕ боны дӕргъы. Куыд ивгъуыд азты, афтӕ ныр дӕр ӕртыккӕгӕм сентябры уӕларвмӕ суадздзысты урс шартӕ 334. Куыд сыгъдӕг удты нысан, афтӕ. Скъолайы кӕртӕй адӕм ацӕудзысты зӕдты сахармӕ, уым уыдзӕн мысӕн вахтӕйы кӕронбӕттӕн. Хъыджы бӕласы цур метрономы цыдмӕ бакӕсдзысты террористон акты амӕттӕгты нӕмттӕ. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ ам алы аз дӕр ӕрымысынц Альфа ӕмӕ Вымпелы сӕрмагонд дӕлхайӕдты службӕгӕнджыты. Уыдонӕй ам фӕмард дӕс адӕймаджы. Ӕмӕ сывӕллӕтты ирвӕзынгӕнгӕйӕ фӕмард сты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады дыууӕ службӕгӕнӕджы дӕр. Фӕнды ма нӕ бафтауын, уыимӕ изӕраз сахатыл ам уыдзӕн сӕрмагонд акци, ӕртӕ боны дӕргъы дӕр ӕй саразынц, куы рталынг уа, уӕд ссудздзысты мыдадзын цырӕгътӕ. Ныртӕккӕ та нӕ бон аныхас кӕнын у Беслӕны цӕрӕг Тотраты Аннӕимӕ. Ардӕм ӕрбацӕуы алы аз дӕр. Аннӕ, дӕ хорзӕхӕй, радзур ма нын, зонӕм ӕй, ам уыдис дӕ чызг дӕр. Мӕ чызгыл цыди 11 азы, Тотраты Маринӕ. Ахӕм цинӕй тахти райсомӕй ахуыргӕнӕг, дам, афтӕ загъта, гыццыл раздӕр-иу ӕрбацӕут, мӕ актовый залы сӕртӕ ныддымсыстут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ ӕртӕ мбалимӕ рацыдысты. Ӕхсӕзӕм къласмӕ бацыдис, цин кодта. Хъуамӕ йӕ аивтаиккам иннӕ скъоламӕ, нӕ кӕрты сывӕллӕттӕ уырдӕм ивтой, фӕлӕ нӕ бакуымдта. Ӕз, дам, мӕ ахуыргӕнджытӕ нӕ ныууадздзынӕн, ӕз ӕндӕр ранмӕ нӕ акомдзынӕн, зӕгъгӕ, мӕ афтӕмӕй ардӕм ӕрбацыди. Мӕ бабын ис. Ӕвӕццӕгӕн ма ныртӕккӕ де нкъарӕнтӕ радзурӕн нӕй, фӕлӕ уӕддӕр цавӕр зӕрдӕйы ахастимӕ ӕрбацӕуыс ардӕм, махӕн зын куы у, уӕд ныййарджытӕ та куыд кӕнынц? Абон райсомӕй мӕ бон ӕрбацӕуын нӕ уыдис, уымӕн мӕ мӕ къӕхтыл слӕууын мӕ бон нӕ уыди, мӕ давление уыди 180 хӕстӕг. Фӕлӕ изӕрырдӕм уӕддӕр гыццыл ӕрсабырдӕр дӕн мӕ уӕд рацыдтӕн. Йер куыннӕ ӕрбацыдаин, ахӕм аз нӕма уыдис, 16 азы дӕргъы мӕм ма ӕрбацӕуӕн. Алы райсом дӕр-иу ам уыдтӕн первыйы дӕр, третийы дӕр. Бахатыр кӕнут, фыццӕгӕм ӕртыккӕгӕм сентябры. Фӕлӕ мын абон афтӕ рауадис. Ну, уӕлмӕрдты фӕбадтыстӕм, мӕ чызджы цур бирӕйӕ, фӕлӕ ардӕм мӕ ныгъер ӕрбацыдыстӕм. Зын у, тынг зын у. Тынг зӕрдӕрыст у алкӕмӕн дӕр. Рӕстӕг бирӕ рацыди, фӕлӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, зӕрдӕйы хъӕдгом не хкӕны. Бузныг, стыр бузныг. Бузныг, Анна. Иу ныхас ма мӕ бон зӕгъын у, стыр арфӕ ракӕнон, мӕнӕ ардӕм алы рӕттӕй чи ӕрбацӕуы, мӕнӕ чи хъуыды кӕны ӕмӕ чи нӕ рох кӕны, уыцы адӕмӕн стыр бузныг. Бузныг. Сымахӕн дӕр уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Бузныг. Нӕ бон ма аныхас кӕнын у Рахизфарсы районы кусӕг. Моргуаты Чермен, уый дӕр алы аз вӕййы ам. Дӕ хорзӕхӕй, Чермен, дӕ хъуыдытӕ нын зӕгъ, кӕимӕ ӕрбацыд ацы аз? Алы аз дӕр мах ам вӕййӕм, куыд нӕ хистӕртӕ, не мгӕрттӕ, нӕ кӕстӕр сывӕллӕттӕ дӕр ӕрбамбӕлынц ардӕм, тынг ӕххуыс нын бакӕнынц. Сӕхӕдӕг дӕр-иу дзурынц, исты уӕм фӕкӕсӕм, ӕрбадзурынц-иу. Ӕмӕ уый у тынг ӕхсызгон, уый тыххӕй мӕ сывӕллӕттӕ рох нӕ кӕнынц. Кӕд бирӕ азтӕ рацыдис, уӕддӕр хъуыды кӕнынц, мӕ первый скъола уый у нӕ зын историмӕ мах хъуамӕ хъуыды кӕнӕм, мах ӕй хъуамӕ зонӕм, рохӕй фыццаджыдӕр куы никуы кӕнӕм, ме нӕ кӕстӕртӕн дӕр дзурӕм, уый тыххӕй ма ӕхцы зындзинад мах куы ферох кӕнӕм, уӕд нӕхи дӕр ферох кӕндзыстӕм ӕмӕ уый у тынг раст нӕ уыдзӕнис ӕмӕ нӕ бон кӕнӕм цы у, нӕ бон уый хъуыды кӕнӕм. Бузныг, Чермен. Бузныг, стыр бузныг. Бузныг. Мах кусдзыстӕм дарддӕр дӕр ам Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы кӕрты. Кӕсут нын нӕ радон эфиртӕм. Ӕз та уал зӕгъын хӕрзбон.